Karbi Recho Ramsing Ronghang aphan Howraghat LAC APHLC Committee ahin pen kachikimo pon. Ronghang Rongbong arak ingdeng 43 Karbi Recho Ramsing Ronghang Aru niphai 10 arni adap porphai 11 apor asangte jut tanglo. Alangli sangte jut anke arta ningkan 75 an plengtanglo. Laso ajok Karbi Anglong nihang nijang arat ningduk chepaklang pon tanglo. Lasonsi Howraghat LAC APHLC Committee ahin pen Aru niphai 11 arni kangsam porphai 7 Dongmukak Karlitang Longkam Teron akumlin athengno milur kaisi kachikimo asai paman pon. Bangso kachikimo asai kedeng pon along APHLC Central Committee General Secretary Sarkiri Rongphar, Robising Ronghang lapen ari sangho atum pen cherap chetu ponsi Karbi Recho Karlitang Ramsing Ronghang aphan kachikimo amilur kai pon. Pini nelitum Howraghat LAC APHLC ahin pen pini ningve sai kedeng pon nangkok mate la condolence kachikimo pon ke lake ilitum Karbi Arecho Ramsing Ronghang alangli ningkan 75 arta ilitum along pen nangchiru tekang buplo lapen ilitum Karbi Arecho chevoijuilo. Lasi pini ningve abangke ilitum APHLC Howraghat ahin pen pini alangliphan ha sining angsong alangli karjong arnam along pali pamikatji aphansi nelitum candle kai ponlo, lasi pini ke ilitum Karbi atum along isi ke ningduk arni lo, athe ilitum Karbi Arecho thilotlo pulo tangte ilitum ningduklo. Si non amat ke abangke ilitum Karbi Arecho abangke avedet asonlo. Lasi ningduk chepaklanglo nelitum ahin pen. Lasi pini abangke penang an Karbi Anglong angkangpi office school anta me bonlo. Sitame ilitum penang an adim abangke bonbedet ason theklong. Lasi ilitum recho pulo tangte ilitum man peng chipipik nangji. Un pulo tangte hichi kolat sitame ilitum khonta isi hini abangke all Karbi Anglong along ingkir et nangji pulo. Sitame lapu-an abang klemkledetlo. Labangke mane ningduklo, athe kaprek kaprek anokbe, kaprek kaprek arecho jongsi pini ilitum arecho ason jongsi thilot asonte pini hichi kolat mate penang an kadokave office tame ingkir etji. Sitame ilitum Karbi atum kaike sitame laso abang ilitum arecho ilitum anokbe aphan kosonlo, chepalon thekedet, chekroi thekedet ason. Lasi dak ilitum pini dak Karbi arat aphan ili choningri ingtunglo, arong tin sitame ilitum la pini ilitum arecho kavedet aputhak abangke ning oi chepaklangsi ilitum candle kai nangji. Aisa mote ke arong tin sitame, Karbi arong tin sitame. Athe pi pulo ma pulo tangte ilitum recho pulo tangte Karbi atum ke hako pen tame do. Lasi recho si kepathe Karbi atum ke, lasi ilitum arecho pini avedet apot ke ilitum ningdukpik anlo. Lasi lason ningdukpik pulo tangte ilitum pini hithi kulat mate office kangkir chot kali, ilitum arong tin sitame chikimo dun nangji apot. Laso lapen rong asar atum sitame arong tin, Karbi arong asar atum sitame ningduk chepaklang nangji. Lasi pini abangke nelitum jasemet pet kaprek alamthe ave, ilitum arecho akehai Ramsing Ronghang alangli so pirthe pen ilitum aphan nangtekanglo, lasi ilitum manghu phrong asonlo, lasi avoiphit sitame alangli ilitum aphan nangtekangdet pen aphi puthot alangli sitame ha sining angsong along alangli kang.